Halo guys, ini adalah YouTube saya ya. Aku akan bermain game ya. Namanya itu game apa ya? Craft Master ya kalau nggak salah. Kayak begitu. Nah, ini dia coy. Kalau kalian dulu itu tulisannya itu Craft Master ya. Tapi kalau yang ini itu crafting build apalah itu. Gitulah. Ini dia ya. Ini dia. Ini skinku ya, skinku. Masuk. Aduh, iklan lagi. Tamatin dulu datanya. Nah, oke udah. Terus kita langsung masuk. Kita tunggu aja. Kita tunggu. Oke guys, kita udah ada di sini di dalam gamenya. Saya potong ya videonya. Oke, kita simpan ini. Hap, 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 hap. Mohon maaf, saya batu-batu. Ya. Ini gerakannya juga lumayan bagus ya, gerakan kita. Yang di belakang itu adalah rumah saya ya. Jadi kalian harus tonton sampai habis ya. Lagi pula cuma 5 menitan kok. Oke, ini adalah rumahku ya. Aduh. Kenapa di kamera? Oke, tidur. Nah, yang sana itu adalah peliharaanku ya. Namanya itu adalah Rodi. Nah, ini si Rodi ya. Tapi karena dia lagi tidur ya, kita tinggalin aja ya. Dia lagi tidur, kita lari aja. Aduh. Ayo coba. Oke. Nah, ini itu adalah rumahku ya. Kalian bisa lihat ya. Yang warna abu-abu itu nih. Jadi kita coba masuk. Assalamualaikum. Ulala. Lihat bagian dalamnya. Sepertinya ini aku bikin sendiri loh. Cuma dalam beberapa hari ya. Aku bikin beginian. Lihat. Ini ada harta karunku ya. Aku punya harta. Hahaha. Aku kaya. Ini adalah tempat masak. Ini adalah kamar mandi. Lihat. Kalau ini adalah kamar mandi ya. Coba kita ke atas ya. Ini dia. Ini adalah kasurku ya. Terus dengan tanaman. Ini adalah tempat TV-ku. Mohon maaf ya. Ini kursinya, ini sofanya mirip banget kayak sofanya Aptun ya. Mirip banget kan kayak sofa Catun. Ya udah, kita naik. Oke. Oke. Tutup. Oke, coba kita naik ya ke atas tower ya. Nah, ini itu adalah tower ya, dimana aku bisa mengawasi desa dari atas ini ya. Lihat. Desa, hutan, bukit. Oke, begitu ya. Turun hap. Oke, kita lihat ke desa coy. Nah, ini kehidupan para warga desa aman dan tentram, damai dan tentram. Lihat, mereka melakukan kebiasaan mereka seperti biasanya. Kita ke peliharaan. Mata dia udah bangun kan. Aduh, ngelek. Coba kita masuk ya. Nah, oh udah bangun ternyata. Udah bangun ya. Ini dia aja ya peliharaanku. Gede banget sumpah. Udah kayak bagong ya ukurannya. Oke guys. Ini dia peliharaanku. Ini sebenarnya kita bisa naikin sih. Tapi aku takutnya dia
berkeliaran kemana-mana ya. Itu kenapa ada kambing gitu ya. Udah lah. Wih, kenapa tuh? Tidur lagi dia. Aduh. Dan ini dia coy. Tempat ini adalah kehidupanku ya sehari-hari. Oke, dari sini. Oke. Lumayan lah. Oke, mungkin sampai sini dulu ya video kita. Soalnya gue gak mau lama-lama sini. Bye.